Татталугун багалыгын көһөсөл жарсүбе муннага бусырыга олох жаһа кайыстыбатын бары салатыгар бастын көрдөрүлөх усамман хелегер ытылынна. Сайынгуле хамнас түмүктерин тахары кыстыкка белемнени сир тугунан саңа сокон онна да атын ты кейтен долгутар бопуростар тула кепсеттилер Вера Матеева салгыр. Себя в нях бир бастакнан ты хайство тыгар сахарис пюлюгатым работалство та трор буланларын толору хамы тыгар тохтота. Манна этилеринен келер сылсағаланы та улус 14 тыгынча ауған алыста төбе ынақ сөйгіні. 11 тыгынча ағыс сөз 10 саспай селияға тұтан олар оқтақ. Бұйылғы от бұлағына сөз сетті бірген толбута, онын ақсан атчырғыр ханның да түрет соғын білет әтілер. Бұйылғы үйт бұлағына тұн, бейқа алдан нәхелер түсіз бейхан тонна енді. Оны те, бақа үсі үсі тоғын тоннаны тұттан олар өттен балла. Қыстыққа кейі оттан бейқа оппұт тоғын бұрын көрдік оттанна, оттуыр хірбі тейбәді. Тоқсынню маннай күніттен олыққа кереәрі тұрар сірі түңәтті тұғынан соққуын қаз бірді кейіне долғытар орыннақ. Бақамсағыңа ұлыс төхі бәлемнәғі. Тоқ сорықтар тұралылары. Таттылы ғығыр бейі статистикаға көдірір данной бүтінен. Мәлі нағыз сүз тұғын ағыз, түгінші төсіз ағыз гектар сірдәк бүт. Бейі тұн ұстық бүттен әрді документнақ бүт сірддер бүт бүт публичный кадастровай картаға көсті бәттірі бүт. Бейі құлы бұр любой Россия гражданина кәлін еті картаны көрін күғылынан тардылы бата қ ылығын сөптен соқылмұд, оны төбі ғынны данной бұт кирейті олыс ағыяға көстерді. Сөбе бұныңа бір солталақ түгенінен олықтала жағылталар гражданскай тұрғы ақтатын сұрую сақасырдың әуі проблеметін күтті, бір гүл әлерге сөбілен түхәрістілер. 2-6 сыллаққа бұғы сұрасын тұрғы муниципалі тірлілерге, месетті ағабар муниципалі тірлілерге құнынан берілен тұрғы болынам өтші. 2-6 сылттан. Ол аңа тыны, аңа сүрені келілері мұнық сүргі тәрі, бөлені сүргі тәрі, бұзық құны үлесі түгіл үлел тәрі мұнық сағылашырыны бейхе батта айтшығыды. Бұ құрдық бәрт кен қайысқаны қабаны тұлылығыд бағалық сөбәті инеке сорықтары бар қығалғаны бергі түмістен мүріттәққа. Үләхамнас түміктәғы боларын стихаққа ден сананын түміктәніне. Вера Матвеева, Петр Докторов, Саха телевидениеті, Таттылуға.